Yo, atau anak gua rajin amat ini. Ya dong, siapa dulu babanya? Ya, Ipe, udah kamu cepetin bikin baba kopi, Gi. Yaudah nih, baba terusin ya. Iya. Ipe bikinin kopi dulu. Aduh, punya anak si Ipe, udah rajin, pinter. Tuh beda banget sama si Tompel. Tuh dia mah kalau ngomel caprak kaya itu bocah. Atau kuping gue parah-parah sih jewerin sama dia. Begitu? Ya iya begitu si Tompel mah. Atau kalau dandan juga kayak ondel-ondel tuh bocah. Mama. Ngomong apa tadi? Mama, mama. Yo, atuh papa bilang, Tompel mah cakep, cantik. Cantik, cantik. Ngatain gua ondel-ondel, ngatain gua jelek. Dia kata jelek begini juga bang, gue yang masakin lu, gue yang nyuciin baju lu. Kalau bukan gua siapa? Pakai ngomong gala begitu lagi, kepret ganteng lu. Nih nyapu lagi. Gue liatin dari sini, gue mandorin. Nyapu yang bersih, mau emang punya bini bewokan. Ya, atau memang mau bewokan. Enak aja, lu cepet nyapu. Ayam Cingerti lagi pada makan itu. Gue main TikTok ah. Yang lagi viral sekarang. Nama saya Leha dari Kampung Acakadut, Taratakdung 2020. Taratakdung, Taratakdung, Taratakdung. Para runtun akang teteh. Leha, lagi ngapain? Norak lu, gua lagi main TikTok. Sini mana sama gua? TikTok? Iya. Cil itu mah. Ayo coba. Nih liatin gua ya. Taratakdung, Taratakdung, Taratakdung. Pada runtun akang teteh. Keren kan? Mantap. Ngap gua. Mau lagi nggak? Boleh. Nyapu diambak-ambak begitu, bukannya bersih malah ampar-amparan. Makanya juga kalau jadi laki banyak suka jelek-jelekin gini di depan anak. Ini mah jelek-jelekin saya. Saya aja nggak pernah jelek-jelekin abang, dia kata abang udah jelek juga. Udah nyapu yang bener itu. Kesel banget. Pak, kopinya udah jadi, Pak. Ya, makasih, Pak. Sama-sama, Mbak. Kenapa, Mbak? Nggak enak ya kopi buatan Ipe? Yo, atuh enak ini. Yo, cuma ini rasanya ini asin. Kok asin? Kok asin? Gulanya habis, makanya tempat gula mama taruhin garam. Buset. Emak itu baba kasihan. Jadi keasinan. Udah biasa. Yaudah sini, Ipe beliin gula dulu. Tuh bang, kasih Ipe duitnya. Nih Ipe nanti belinya di warung Po Indun ya, yang deket Pun Sengon. Pun Sengon apaan? Ada yang di ujung jalan. Ipe beli di situ ya. Oh iya. Ya, hati-hati ya, No. Ya. Makanya juga bang, jadi orang mah yang suka inin mulu. Jadi kan begitu ketula sama bini. Lah iya ini asin amat ya. Pakai ketawa lagi lu. Nyaping benar. Komandoran di sini lu. Pakai kopi minum lagi nih, kopi bahaya ini kudu dibuang ini. Bang, gua mau buang kopi dulu dah. Syukur lu, kualat lu. Ngomong apa tadi? Duh. Atuh kasihan amat tuh mama, makan kopi asin. Kasihan amat mama, awas ya denger lagi tuh. Stil kupingnya. Syukur lu. Ayo lagi Leha. Ayo lagi. Lagi. Udah ngap begini. Udah napas gua. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Ipe mau kemana? Mau beli gula, Pok, ke warung. Oh, mau beli gula. Iya, Pok. Kamu warga baru ya? Nama iya. aku Dado. Makan gak kekobok aja pakai segala aku kamu, agak pantes. Emang apa sih nggak boleh? Peh, kita main TikTok dulu yuk. Main TikTok, kita bisa main TikTok, Pok. Sini ajarin. Kayak bisa aja lu. Bisa nyuruh-nyuruhin gua doang juga. Ntar gua ajarin. Ayo ikutin gerakan gua ya. Gimana? Udah ikutin gua. Taratak dong 2020. Taratak dung, taratak dung, taratak, tak, tak, dung. Apa lu tenang Kang Teteh? Tenang Kang Teteh. Iya begitu, bisa kan? Makanya bang, jadi laki mah bang, biar semenggahan dikit. Ini mah kagak pernah nyenengin gua sekali. Ngeselin mulu, ngeselin. Mana si babalnya? Yo, atuh mah teh babal aya lu mah, lu pikirin. Yo, atuh anak kita nih si Ipe ini, ke warung lama amat ini bocah. Yo, atuh nyanyian dia eder kali mah. Ya atuh mendingan gua susul dulu kali mah. Lah, tuh orang main lari aja. Pengang kali ya kuping lu dengerin omongan gua. Makanya juga jangan suka jelek-jelekin gua. Ini mah jelek-jelekin gua lagi. Kalau ngomongin gua lagi. Ampun gua mah. Kagak ada teh babal emang ya? Ayo lagi. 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 Ya udah. Lagi lah. Tarata dong. Tarata dong. Tarata. Tak dong. Parun tenang Kang Teteh. Yaudah ya, Pak, saya mau beli gula dulu. Gimana ya, Pak? Tapi ntar lu gue rekrut jadi gengan gue ya. Ih, Pak bisa aja. Yaudah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana lu? Sini lu main TikTok kan sama gua. Gua pengen berak, Leha. Sakit perut. Boroh aja lu. Paling lu mau ngikutin si Ipe kan lu. Lu tahu aja ya, si Ipe itu anaknya Pak Tompel. Ngegodain dia digerakut lu, pala lu. Anaknya Pak Tompel? Nah, iya. Cakep bener, beda bener sama mama babanya. Ya beda lah, bemak muda. Macam-macam. Ya, Leha. Buat tuna. Buat tuna apaan, Leha? Bocah tua nakal. Ya, atuh Leha ngapain ada di mari? Ya, jangan-jangan lagi nungguin gerakan Ucup kali mah. Ih, GR banget nungguin dia. Itu Pak Tompel anak bang. Lah, Pak Tompel anak kayaknya noh. Dok, ada bininya dok, ada Pak Tompel dok. Yo Leha, atuh jangan bilang-bilang. Bilang ngumpet di sini. Shit. Bang, agak belakangan bang, agak belakangan bang, agak belakangan. Lihatin itu mah. Emang di mana sih Pak Tompel? Di rumahnya. Tinggal yuk. Suruh metik teh babal, gue juga akhirnya metik. Ampun gue mah. Cepet lagi teh babal. Ini mah gulanya. Ah, iya. Lah, apa, Mak? Baba lu mana? Baba. Nggak ada Baba. Tadi Ipin nggak ketemu Baba. Emang Baba kemana? Nggak ketemu Baba. Nah, tadi katanya Baba lu mau nyusul lu. Enggak. Waduh, mau jangan-jangan dia main mata ini mah nih. Main mata gimana, Mak? Main mata. Gitu. Udah nih, lu bawa ke dalam nih. Gue mau nyusul Baba lu dulu. Dia mah kan takut keder, dia mah kan kotok ayam, ya. Mak, ada-ada aja. Waduh, ya, jangan-jangan. Mudah-mudahan aja gua nggak ketemu Stompel. Kalau ketemu bahaya ini gua, Stompel. Lagi ngapain, Bang? Ya, itu gua lagi ngumpet. Stompel dateng. Dan emang apa ngumpet? Ya, tadi gua lagi main sama si Leha. Atuh Stompel nongol. Mama. Mama. Ngomong katanya mau nyusul si Ipe takut nyasar. Taunya lu kesini sama si Leha. Lu pulang. Pulang. Ya, mama. Mana ya tadi lewatnya ya? Coba aja deketan. Pulang. Taratak dum, taratak dum, taratak tak. Maaf, maafin mama. Aduh, maaf, ma. Aduh. Si Ipe lagi ngapain ono, Bang? Ya, mama. Langsung ntar depan si Ipe. Kita biar kelihatan harmonis. Iya, Pak ya. Ini tadinya kayu bakal mau gebugin lu nih. Bujuk buset. Berhubung ada si Ipe aja, gue buang dah. Nah yuk. Tak, tak, tak dung. Parun tuh narang teteh. Lagi ngapain, Boto? Main TikTok, Mak. Main TikTok? Tadi diajarin sama Soleha. Si Leha ngajarin lu main cekcokan. Yo, mama. Atau main TikTok. Diem lu. Diem papa. Coba tadi gimana gerakannya? Nih aku ajarin ya, gini pertama. Taratak dung, taratak dung, taratak tak tak dung. Parenten arang teteh gitu. Aduh terus main lagi ya. Aduh gua mau bisa gua mah. Ya coba sekali lagi ya. Ya. Taratak dung, taratak dung, taratak tak tak dung. Parenten arang teteh. Aduh susah banget bang. Aduh, ini main dangdut gua mah. Masak aja di rumah dah. Entah. Tuh dangdut aja dangdut.